Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ кураканӑм! Паян пирӗн патра, Канаш районӗнче, районти культура ҫуртӗнче Ҫавал эстрадӑпа фольклор ушкӑн солистки, пирӗн ентеш, Маяк хӗрӗ Ендерева Ольга Михайловна. Ырӑ кун пултӑр, Ольга. Ырӑ кун пултӑр. Ольга, тархасшӑн кӑшкӑнас хӑв ҫинчен каласа паллаштар-ха пире. Мӗн каламалли пур? Мӗн пӗчӗкренех ӗнтӗ эпӗ юрлакан ҫемьере ӳснӗ. Манӑн атте Михаил Петрович, анне Альбина Васильевна. Вӗсем иккӗшӗ пӗрле купӑс, атте купӑс тытса каласа, иккӗшӗ пӗрле юрласа манӑн кӑмӑла ҫавӑратчӗҫ. Эпӗ те ӗнтӗ вӗсемпе пӗрле юрласа ларнӑ. Ҫав, ҫав енӗпе вара хамӑн пурнӑҫ ҫулне тытрӑм ӗнтӗ. Музыка енӗпе ӑҫта вӗреннӗ-ха? Эпӗ хам музыкальнӑй школӑра маларах вӗреннӗ ача чухне Сиккасси ялӗнче музыкальнӑй школа пурччӗ пирӗн. Михайлов Николай Дмитриевич вилтӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Эпӗ ун патӗнче, вӑл директор пулса ӗҫленӗ ҫак шкулта. Эпӗ ун патӗнче баян инструментӗнче вӗреннӗччӗ. Вара вӑл сӗннипе музыка училищине вӗренме карӑм Шупашкара. 1998 ҫулта эпӗ фольклор уйрӑмӗн музыка училищин, Федор Павлов музыка училищин фольклор уйрӑмне вӗренме кӗтӗм. Питӗ килӗшетчӗ ку уйрӑмра вӗренме. Кунта вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн 2002 ҫулта эпӗ филармонине ӗҫлеме кӗтӗм. Маларах эпӗ чӑваш ушкӑнӗнче ӗҫлеттӗмччӗ, кайран пире Ҫавал ушкӑна куҫарчӗҫ. Кӑшкӑрас каласа параймастӑр-ши ҫак паянхи сирӗн программа мӗнле-ши вӑл сирӗн? Ку программа пирӗн Сурский рубеж ятлӑ. Ку программӑпала ӗнтӗ эпир Пушкинский карта енӗпе ачасене паллаштаратпӑр. Ку программӑра пирӗн тӗрлӗрен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсем, чӑн ташшисем. Усӑллӑ-ши вӑл ҫак программа? Чӑнахах та усӑллӑ. Мӗншӗн тесен ку ачасене малалла хамӑр хамӑр культурӑпа историне паллах Паллах, чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесе ҫакӑн пек программа пуҫтартӑмӑр. Ҫак программӑра паян сире нумай артистсем. Паян эпир филармони ушкӑнӗпех килтӗмӗр. Пӗтӗм коллективӗ кунта паян ӗҫлет. 40 ҫын сцена ҫинче паян сире савӑнтаратпӑр. Апла курса паллашатпӑр ӗнтӗ эпир унпа та. Ольга, тавах сире пирӗнпе ҫакӑн пек калаҫма кӑмӑл тунӑшӑн. Сире хӑвӑрӑн пултарулӑх ӗҫӗнче ҫитӗнӳсем тума сӗнетӗп. Питӗ хавас, питӗ кӑмӑллӑ. Малалла та пирӗн концертсене ҫӳрӗр. Ага, тавах.